Шаьш овлияашна къобал бан бохуш, мохь бехк Чумаковс дона. Цечоевс. Цара шаьш овлияашна къобал бан, инкарло еш шаьш боху. Селах муфтис хьехамехь элира дона. Ӏадбита боху цо. Массо а овлияаш дона, Ӏадбита дона, мурдаш Ӏадбита. Вай цаьрца гӀуллакх дац боху цо. Шен хьехамехь. Пайхамара дац цаьрца гӀуллакх боху дона. «لكم دينكم ولي دين», боху дац кхидӀа. Церан шайн дин ду, вай вай дин ду боху дац кхидӀа. Уьш керста бу, вай дона, бусалба ду боху цара. Ша деш лаьтташ, ши юьхь, хьенан мунафикъ ю-кх ши юьхь. Цхьа билгало ю мунафикъ ши юьхь хилар. Ши юьхь хилар дона, ша дуьйцу цо шен къамелехь. Цечоев Ӏийса мила ву? Валлахи, биллахи, таллахи. Уггаре хьалха Дагестан чу боьдучу хенахь хӀокху чуьра дона, иза фатва лучу хенахь, цигахь фатва делча цхьаъ ву-кх дона. Ас сийсаз сайн дона, БайӀел тафсир хьавалийнера, хьо Ичкери муфти йоцуш вара дона, хӀоьттина тхан дӀаваьккхинчу хенахь. Масхадовгара. Хьуна дага вогӀий, Цечоев Ӏийса? ВогӀу дела. Ша дона Гилаевс вахийтинера, Арсанов ваха, оцу чохь вовшахкхетча вахийтинера ша, цигахь вовшахкхетча, Масхадов оцу чохь вовшахкхетта бара. Уггаре хьалха уьш поддержать бинарг Цечоев Ӏийса ву-кх. Дагестане боху дийцина дона, Дагестан чу боьдуш, и гӀазот ду аьлла вахийтинарг и ву, Нохчийчохь Урус-Мартан чу ара ца волуш Ӏийнарг и ву. ХӀун ГӀалгӀайчохь дона законаш Российской Федерации действовать деш дац дона. Ду Дела ваханара. Массо а меттахь. И нах, и боьха хӀумаш дона, царна дона, маьждигаш дӀа а делла, цаьрга хьехамаш а бойтуш, Ӏан йиш юй, Ӏан йиш яц. Боьха хӀумаш юй, боьха совцор юй, валлахи, биллахи, таллахи, совцор ю дона. Совцо ницкъ бу, валлахи, бу-кх. Цхьа а шеко йоцуш дона. И санна йолу боьха хӀумаш дона, тахана царна тӀаьхьахӀиттина вай кегий нах бу. Ас Чумаков хьавалийначу хенахь суна моттара и бусалба ву. Ас и хӀунда боху? Бусалба стаг чӀагӀо ларъеш хилар хуьлу бусалба дона стага. Цо чӀагӀо йира суна, хӀара адам хӀорш чохь болуш, ша дона хьаьжин мурид ву, ша эвлаяаш къобал беш ву, ша цхьаллиг цхьа дош дона эвлаяъ болу дуьхьал аьлла дац, шен къамел хадийна ду аьлла. Ас цуьнга дӀа а элира, Хьамзат, ахь тахана хӀара къамел дина дона, Дела дона, ас Дела дуьхьа хьуна гечди ахь дона, наса хьайн тӀекхоьллина харцо ю бахара, дӀавахийтина ас и. Ю цул тӀаьхьа вийна и со волчу дона. Ша хьаьжин мурд ву бахара дона, бехк цхьа а бахьа ма доцу, ша хьалха зуькар олуш вара, чӀуг лелош вара ша дона, баккъала а ву хилла а ву иштта дона. ХӀинца ког бац шен дона, цундела ца ду ша зуькар дона бохуш, со волчохь къамел дина ву и Чумаков Хьамзат. ТӀаккха ас дона, и Дела дона, и цо и бохуш хилча, цо дона, эвлаяаш буьйцу суна дукха хьехам бина. ХӀо дагадогӀу шуна дона, хила. Салахь-хьаьжас дона цуьнга, хьай, хьан верза хьо ваха хьожана. Хьо хьан веана хилча, нагахь хьан кхин ойла елахь. Къастадай вай дона, динца научно охьа а дилла, аша дуьйцуш дерг аьлча. Делан пайхамар дона, шен Ӏилма а дацара. Ша аша бохург цунна тӀаьхьа вара, ша Ӏабдул-Хьанна дӀавахана ву и. Тахана цунна тӀаьхьа хӀиттина лелаш болчаьрга а боху ас, Нохчийчохь хилла, ГӀалгӀайчохь хилла дона. Церан цӀахь болчаьрга боху, ма Ӏехадайта шаьш. Валлахи, зул